Күндү Жанна Иннокентьевна, Юрий Серафимович, эһигини бу Бүтүн Россия күнээҕи дьиэ кэргэн сылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ махтанан тураммыт доруобуйаны, өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Уонна сиэттэргит оҕолоргут эһиэтин куруутун үөрдэ сырыттыннар диэн. Диэн тураммыт Жанна Иннокентьевна. Спасибо, Дима. Туран Спасибо большое. Ой. Онтон Чэ. Ага. Быйыл Саха сиригэр оннуктар Россия дьиэ кэргэн сыла диэн наһаа үчүгэй сыл биллэриллэн Киһи кырдьык үөрэ долгуйа эдэр ыаллар, саастаах да ыаллар бары үчүгэй үөрэ-көтө бэлиэтииллэр. Этэргэ дылы юбилейдаахтар да бааллар уонна хаҥа ыал буолааччылар эмиэ үчүгэй баайытык барыта дьоллоох олох туһугар, оҕолор, сиэннэр этэҥҥэ улааталларын туһугар, дьиэ кэргэн доруобай буоларын туһугар этэҥҥэ олорон үлэлээн-хамсаан, эдэрдэр, конечно, үлэлииллэр буоллаҕа дии. Аһаа, этэҥҥэ барыта кэрэ буолуон баҕарабыт. Махтал. Тэбэ? Аа, үчүгэйдии. Онтон Майа сэлиэнньэтин, тыа сирин түөлбэтин, дьаһалтатын, уонна аҕа баһылыкпыт Алексей Никитич Неустроев аатыттан итиитик истинник биһиги эҕэрдэлиибит. Быйыл эһиги олорбуккут бэһин сыла, онон дойдубут Россия дьиэ кэргэн сыла, сыла, республикаҕа оҕо сыла, оҕо саас сыла, онон биһиги Майабыт сэлиэнньэтигэр чөл олох сыла. Ититик истинник эҕэрдэлиибит, онон Бу биһиги кэлэр кэскилбит, ыччаттарбытыгар эһиги тугу баҕарыа этигитий? Бу уһун дьоллоох олоҕу олохторугар Хайдах ыал буолбуттарын хайдах ыал буолбуттарын ыйытан. Бата хайдах билсибиккитий, хайдах ыал буолбуккутуй, туохтан саҕаламмытай, чэ кылгастык. Воспоминание курдук буолар. Чэ кэпсээр. Хаҕала. Это 1974 сылтан диэтэ. Ата биһи 1974 сыллаахха хас да сыл билсиһэн бараммыт эдэр дьонноттон киэһэ буоллаҕына эдэр ыччаттартан араана культурнай мероприятиелар оччолорго да буолар Ол таһынан волейбол диэн тонну сылдьаммыт билсибиппит. Майаҕа билсибиккиттэ? Ол суола мэлдьэхси. Ээ, мэлдьэхси. Суола мэлдьэхси. Волейбол диэн олох үгэнэ буоллаҕа дии. Эдэр ыччат быстан киэһэ. Аха, били совхоз Кини аҕата учуутал этэ. Ол иһин буоллаҕына Хаарылымантан суолаҕа кэлэннэр көһөн кэлэннэр олохсуйбуттара аҥа. Ол кэмнэргэ да биһи билсэммиттэн билсэммиттэн бу ыал буоллахпыт. Ыал буоларга быһаарынан 74 сыллаахха хабайбалаабыппыт. Муус устарыгар. Муустарга. Вот оччолорго буоланы комсомоллар индиан буолны. Туох мероприятие буолла да комсомоллар вперед бары ники сылдьабыт. Киэһэ буоллун, ыччат мунньустар өттүгэр киэһэтин аны мунньах буоллун, быыбар буоллун барытыгар ханна субботник, ханна хотон туох үлэтэ иин онно барытыгар ыччат. Онно бары тэҥҥэ сылдьабыт. Аны Юрий Серафимович онно суоппар. Ол суоппар диһинже билсиэн бараммыт. Массыыната олордубута дьирин. Дьэ, отто кини массыынатынан элбэхтик кэрэһиннэхтин 15 километрдаах ферма бар этэ. Биһэн үлэлиһиджабыт. Били школа производства вуз диэн тахсан бараммыт сэр. Аха. Онно биэспит. Онно манна Майаттан үс уол барбыттара. Хорохторо бастан алта да хэттэ уол этилэр. Онтон иккити армия барбыттара. Онтон хаалбыттара биһини кытта онно тиэннэр үлэлээннэр уонна олохтоох оҕолортон эмиэ үлэлээннэр. Онно 15 километрдаах илгэ кыстаабыппыт сүөһү көрө. Субан сүөһү көрө. Дьэ, таптал уотугар умайдыбыт, онтон оҕо уруу тэнийэн барыахтаах диэн дии. Дьэрэ. Онтон бастакы оҕобут кыыс. Аха, онтон Суолаҕа оҕоломмутум. Аха, маам бэйэтэ фельдшер, но только уже пенсионерка да буоллаа дии. Онно ити биһи суолаҕа көһөн элбэх элбэх оҕолоох ыал көһөн кэллэхпитчи. Ону маама бэйэтэ билэр буолан дьэ ол кэтээн олорон. Ону фельдшер аһынар сарсыарда эрдэ баайы уһуннарбат буолла. Ол иһин эчи бит хайдана тулуйа түһэн дии. Онтон ыксаан фельдшер хасыарда кыайан майа барбат. Мамата герой. Мамам Агафья Семеновна Варламова диэн герой ийэ, уон биир оҕолоохпут, оҕолоохторга. Мин буоллаҕына төрдүс оҕобут. Онтон аҕабыт Саха СССР үтүөлээх учуутала, отличник народного образования. Вот, кини суола школа дириэктэрдээн үлэлээбитэ, пенсия тахсыар дылы. Мама буоллаан ол элбэх оҕолоох буоланнар оҕолорун көрөн, а так бэйэтэ урут хаатыма олордохпутуна фельдшер буолан детсадка үлэлээн фельдшеринэн үлэлээбитэ. Вот, онтон хайыахтара дии биһи бииргэ төрөөбүттэр ол үс кыыс биирбит Аммаҕа олорор. Эдьиий, мин Суолаҕа ол балтыбынан Милалыын фермаҕа үлэлиһиччэбит. Уонна вдруг дьэ тоҕо эрэ оннук наһаанаммыппын. Билигин да өйдөөтөххө да, эрдэхтэрин наһаа да ууга-уокка түһэрдэхпитчи отто да оччолорго аны буолар Хавайба дары 300 киһи тобох буолбат дэриэбинэн барытын ыҥыраҕа. Дэриэбинэн ыҥыраҕа. Барытын бу ыҥырпатахпын ол өһүргэниэ ол быһахсатта кырдьаҕас дии оскуолаҕа уһун да уһун остуол тардым дьэ байбалаатыбыт. Онтон оҕолонон бараммыт оҕобут кыран манна маяк аһан киирбиппит. Аны Юрий Серафимович уже райсоветка үлэлиир. Бастан тугунан это кэпсээн досаапка тиннэ. Э бастан. Досаапка үлэ. Э хоҕан манны туохха үлэлээтэ кини? Тохто Мин оттон суоппардыы иһириттахпына туох военкоматтан ыҥыраннар оччолорго туох диэн аһыллыбыта военный начальная подготовка диэн предмет оҕолору НБК онно военруунан бараҕын диэн Армия дьоммун младший лейтенант курсу үөрэнэн званиелаах хаалбыт. Иннин анна ол бүтэйдээх орто школатыгар бойнуругунан ананан баран икки жыл үлэлээбитим. Икки жыл үлэлээммин ол үлэлиир тахпын манна ДОСААФ комитетигэр Ыҥыраннар үлэҕэ аҕалбыттар манна. Билигин ол Россиякка кэлэммин үлэҕэ киирбитим, ол киирэммин өссө биирэ сыл гражданскай оборона штабын начальнига диэн Россиякка диэбисиэн анаабыттара. Онно биэс сыл үлэлээбитим. Онтон үлэлиир аны уопсай диэбисиэн диэн Россиякка. Уопсайынан манна Россия дьиэ да турбута кыһыл дьиҥнээх. Онно мин уоһа үлэлээбитим. Оны секретарь Дьэ ол дьиэни көрөн харайан үлэһиттэрин үлэлиир условияларын тэрийэн. Иван Гаврильевич. Онтон армия дьомун коммунист партия чилиэнэ киирэн кэлбитим. Эдэр Эдэр. Партия 14 сыл чилиэнэ дибитэ. Онно дьэ чугурга Райсовет райком первый секретарь Иван Гаврилович Тимофеев механик үөрэхтээхтим. Ону ыҥыран ылан баран оччолорго хаамай уһукка ити чүүйэ барыйа бэстилиэни тэрилтэ баара, тутуу тэрилтэтэ. Межсовхозстрой диэн. Онно главный механигынан үлэлии барбытым. Ол баран бараммын тостунан онтон дьэ ыллыы-тоҕуллуу тэрилтэлэр сокращение оннун манна буолбута. Майаны бу биирдэ эргийэн кэлбитим. Тэрилтэттэ тэрилтэ Партиялаах буоллаххына, коммунист буоллаххына ханна Ыгыран эле. Бу бу ханна эле кыайтарбата дэннэ дииллэр. Мин онно түһэммин да ууну баран хаалым. Онтон да ол партиябыт аны ыһылынна тоҕулунна. Тэрилтэлэрбит онно киирэн биэрдилэр. Оннук баара дии. Мин оттон туохтаабытым 46 сыллаах бу Майа төрөөбүтүм. Сөп. Ол төрөөн бараммыт ийэлээҕим ыал буоланнар ол суола мен дьахсыйа баран хаалбыттара. Сөп. Ол бараннар мин онно дьонум дойдутун дьоммун кытта дии. Уонна ол 74 сыллаах Майа төннөн кэлэммин онтон манна олоробут. Эми биэс сыл буолла. Майа киирэ олорбут. Вот, мин Майаҕа киирэн бараммын, бастаан ол оҕобутун детсадка хатыллара иҥнэн бараммыт, манна машиносчетная станция, ааҕар суоттуур станция диэн. Оннук диэн баар Вычислительная станция. Онно онно үлэ киирбитим. Онно оператор. Арааһынай германскай массыыналар бааллар. Табулята арыйын диэн бааллар. Онно эдэр кыргыттар бөҕө бааллар этэ. Онно наһаа үчүгэй үлэлээбиппит. Бастаан салайааччыбыт Ирина Семеновна Дмитриева этэ. Онтон кэнникиэммиттэн онно биһини кытта старт диэн старт отделениета тэҥҥэ бииргэ холбоһон үлэлээбит буолла дии. Ол иһин райстаттарга кэлэр отчуот, били оройуоҥҥа барар отчуоттарыйын барытын туохха бэчээттэтэн игиннээн. Барыта сыыппара үлэтэ дьэ. Ынырыктаахай. Аны маннык хаҥас илиигинэн ааҕаҕын, манна уҥа илиигинэн хуруйан иһэҕин. Манна заемтрон диэн германскай машина турар, ону маннык гынан биһи сдельнай үлэһиттэр буолахпыт, ол иһин төһөнү оҥорбуккунан буолар буолла. Ону биһиэхэ арааһынай бу тэрилтэлэр хамнастарын аахтара, туохтан буоллар ипоттан арааһынай били маҕаһыын аайы кэлбит туохта кэлэллэр накладнойдар, ону проверката, ол сууммата билги материал сууммата сөпкө хуоттаммыт туһуох туонтута да буолнай. Аны буона аха сельхозхимия диэн баар, сельхозтехника диэн баар, олох хамнастара, трактордар туохтара били горючай иһин туох тиэйбиттэр горючай туттубуттара иһин туох да буола хара баһаам. Ол аата урут оччолорго ол өссө Михаил Михайлович Никифоров диэн баар буолла дии. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн бу централизованный бухгалтерия. Бу моя иһигэр централизованный бухгалтерия дьиҥэ улуус киэнэ. Улуус киэнэ буолла. Аха, ону буоллана Павловскайга туспа точка аспыттара. Онно как бы отделение булду, онно үлэлиир кыргыттар бааллар. Табаҕаҕа аһыллыбыта, өссө ханна ханна хастыы Оччолорго ол аата эдэр үлэһит дьоннор, специалистар тоҕустан алтаҕа биэскэ диэри буолбакка, хасыр даҕыстан да кэлэн киэһэ уонна 11-гэ диэри үлэхтэрин Суббота, воскресенье Оннук даҕаны үлэни оҥорор киһи оннук буоллаа. Ким да SA үлэ чааһа бүттэ мин бардым диэн гыммат. Ол дьэ хаһыс бидан оҕолорбутун дийитэҕэ дии диэнэ. Дьэ, хайда эбити буоллар, оттон түөрт оҕону Ол быыһыгар ытыа сүүрэн көтөн илдьин аҕалан диэ. Эбээлэр иин көмөлөспүттэрэ буолуо дии. Ото биир миннем киирэн олорсордубута уонна суох уонна аатыгар тэбэбит туохтаах. Онно чолорго яслев дьаадди. Недельник. Баһалыста оҕолорбутун билем. Үлэ диэн бар олох. Үлэлиибит. Киэһэ индийскэй киинэ көрбүт киинэ көрөҕөр. Оттон ханна эрэ эмиэ дьоллоох олоҕу олоруохха наада буоллаҕа дии бэйэ-бэйэҕэ икки ардыгар кэргэннии буоллаххыныттан бэйэ-бэйэҕэ диэн бириэмэ ууран Оччолорго кырдьык болҕомто ууран наһаа үчүгэй кырдьык Киинэни көрөр эдэр да дьоҥҥо наһаа үчүгэй олох кэлэн барбыт эбит сөп да киһи ыарырхаппат уонна ханна тугу эппиттэрин үлэлии сатыыгын уонна бэйэн даҕаны баҕаҕынан холобура иһин биир үлэлии сатыыгын кэнники бу атын ыччат эдэр ыччат курдук буолбатах холобура атыттары билиһин арааһынайдар бааллар дии эттэххэ даҕаны ый диэн ыарырхаталлар хоро хаҥардыы үлэлээн иһэн ыарырхатан быраҕар хорого эппиккин да толорбот иһин Итинник үөрэнэн хаалаахтаабыттар быһыылаах. Оттон урут оччолорго биһи хаҕына буоллаадьыбыт да. Советская закалка диэн буолар. Школа, школаттан били оннооҕор каникулга кэллэхтэринэ оҕолор даже эмиэ тугу сиэттэр да буоллун һөп оҕолор вообще балтылар бырааттар даҕаны олох ханна тугу үлэлиирбит да тэбис тэҥҥэ үлэлиир ким да көрөн турбат буолар этэ һэп да тем более элбэх оҕолоох семьяҕа оннук буолар этэ буоллаадьы һэп да Онон ким даҕаны эн үлэммин үлэм дэспэккэ гинэ. Оннук этэ дии. Да, олох наһаа үчүгэй. Субботник өлбөр. Ой, субботник арахана. То комсомольский, то молодежный, то туох эрэ чаанна барда. Үлэни чэпчэкитик ылынан Үөрэ көтө уонна үөрэ көтө үлэлиибин эһэттэ. Туох да үлэ буолбун. Наһаа үчүгэй тэбиннэр эбит Маннык уһуннук, дьоллоохтук олорорго, дьиэ кэргэттэр, дии, кэргэн. Кэргэттэр эдэр ыалларга туох кистэлэҥ баарай, туох сүбэ-ама биэриэ этигитий? Оттон маннык бэйэни өйдөһөн олоруу, бэйэ-бэйэһин поддержкалаһыы уонна этэргэ дылы эн чүөчэ киһи дьиэни көрөҕүн, мин эр киһибин диэн туохтаабакка эрэ тэбис тэҥҥэ, барытын тэҥҥэ үллэстэн үлэлии дьэр. Этэргэ дылы мин Юрий Серафимович баар буолан кини кини үчүгэйдик миэхэ даҕаны оҕолоругар да үчүгэйдик сыһыаннаһар буолан оччоттон үлэлээн-үлэлээн билиим Майаҕа почетный гражданин буолан олох саамай дьоллоно сылдьабын. Уонна үлэлээбит тэрилтэбэр ол счетная станция мин 15 сыл үлэлээбитим, онтон кэнники ол Ленгостройга үлэлии баран, онтон 25 сылбын үлэлээн бараммын дьэ билигин бочуоттаах ньыма дьаһынньан олоробун. Бэйэ-бэйэни өйсүү, өйдөһүү. Вот, уонна оҕолору тэҥҥэ көрөн иитэр хаамай үчүгэй буоллаа дии. Сөп, ол иһин эр киһи дьиэҕэ баара мин наһаа үчүгэй олох. Саамай мин холобура биир бэйэм олох ону хаамай астынабын, саамай таптыыбын. Ол иһин тапталлаах кэргэммин кытта баччааҥҥа олорон кэлбит. Онтон Жанна Викентьевна ити этэн аһардын дии. Биһиги бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрим бин кытта биир сылга ыал буолбуппут диэтин диэ. Ол аата ити эмиэ мээнэҕэ ыал биэһин сыл олорбот буоллаҕа. Оттондар. Утумнаах буолар. Итинник кылгастык кэпсээн. Оо, якка дьуоти хеттуон түөрт сыллаахха дии олор. Эдьиийим, биир эдьиийим Аммаҕа бытовой комбинат үлэлии сылдьар. Мин буон ити хоолаҕа үлэлии сылдьабын, балтым Мила эмиэ хоолаҕа үлэлии сылдьар. Дьэ уонна вдруг тоҕо наһаа сананаммыт. Аны уонна ол эдьиийбитин Тонины быһа түһүмээрибит диэ курдук өссө. Аммаҕайаннаан тиийэ-тиийэ. Сатыы дии. Массыына дьонор. Онон массыына дьоммутугар онно суолга хаалаллар буо биһи бэйэбит онно хатыы барабыт иһин өссө айан массыынатынан иһин. Дьону тиийэн эдьиийбит билиҥҥэ айанлыын дии бу кыргыттар киһитик сатаннан дии. Дьэ ол да буоллар да биһиги наһаа үчүгэйдик ол эдьиийбит олунньу ыйга сыбаайбалаата Аммаҕа. Биһиги буоллана апрельгэ манна эбин суолаҕа мэлдьэхси буолатыгар уонна балтым Мила эмиэ бэсиигэр эмиэ мэлдьэхси суолатыгар. Мэлдьэхси уолаттар ыаттахан олорут короче биһикки. Уонна дьэ инньэ гынаммыт үһүөн билигин бу биэһэн сылбытын золотой свадьбабытын бэлиэтээри. Аны аны күн-дьыл былдьаһыыта диир курдук билин бу аҕыс чыһылаҕа семья күн күнэ диэн дии день семьи аха ону Аммаҕа ол кинилэр эмиэ эдьиийдэр туттараллар үһү аны балтыбыт тигэр куоракка туттараллар үһү ону бары маннык хайах буолан барамыччыга ыҥырсан ыҥырсан билин биһи отары эмиэ бэлиэтээри олоробут Хамраанньык диэн Инньэ гынан дьоннорбутун улаханнык соһуттахпыт оччолорго буоллаайбыт да ону олох күдэринэ олох хайаабат эбиппит элидэхтэр хыныахха да баар эбиппит да хата биирдии сыл суох буоллаайбыт да биир сылынан биирдии сылынан хатарын сынньалаҥ биириэххэ баар эбит суох буоллаа дии инньэ гынан хата ол барахсаттарбыт наһаа үчүгэйдик тэрийэннэр биһи свайбалааммыт биһи дьолбутугар Үөһэттэн айдарыллан кэлбит Наверное, буоллаабыт. Онну тохтоппоккун буоллаажы. Аны итиннэ даҕата эттэххэ, мин инэбинэн эбэм Семенова Марфа Ивановна диэн хаптаҕай. Мэҥэ Хаҥаласка Хаҥалас улууһун бастакы мать героиня. Тыынча 946-лаахха Улуу тоҕой буоларбыт бабушка. Түдү алталлаахха ол знаю. Уон оҕону иитэн. Аҕалара булла сэриигэ баран хороох сүппүтэ. Аны эбэбит соҕотоҕун уон Ол оҕону эбээлэрин ол герой Бу тугу знагын манна музейга музейга туттарбыттар ини Түмэлгэ барды. Түмэлгэ да Тоҕуду барыта тарда да. Бэйэбит түөрт оҕолоохпут. Ото биирбит кылгас үйэлээх эбит барахсан кырабыт. Оҕолор буолана билигин үлэлии сылдьаллар. Алта сиэннээх. Уонна икки хос сиэннээх. Икки хос сиэн кыргыттар бааллар. Дьоллоох дьиэ кэргэн. Вот да. Ону хата ол билиин ол биһи курдук эбээлэргэ бырахпаттар иин. Бэйэлэрэ көрө сатыыллар. Это биһиэхэ кирдьэ эмиэ чэпчэки буоллаа дии. Оттон биһи барахсаттар оҕобутун суолаан ол маамала маамалатыах маамалах папабытыах хаалларан бараммыт иин нэдиэлэнэн үлэлиир на пятница үлэлиибит. Пятница киэһэ лыбыт тохула тахсыбыт. Онно бырааһынньык буолан иин онно барытын. Онто понедельник буолла даҕаны оҕону хааллараат да эмиэ кэлэн үлэлиибит. Араханай баар это олоххо. Оччолорго кэмэ оннук буоллаҕа дии. Онно кэлбэт да үлэлиир наада. Аха, онон Үлэни тутабыт. Аны бэйэҕит эмиэ иккиэн били общественниккыт. Оо, нырых Бу Дыжанына кетибине партия членэ. Киирэн баран онтон партия места хаалбыт. Үлэһит, туохтаах дьону ииннэрэ. Ага киирэн чорбохтон Онтон Аны Жанна уонна Викентьевна мин билэрбинэн өссө народный хор тугу Ты иккиэн иккиэ диэппит. Бастаан иккиэ Аха. Туох буолку, туотай били Сыана бэтэрээннэрэ. Сыана бэтэрээннэрэ буолку. Депутат этэ. Үлэлии-үлэлии общественный үлэттэн партия кытта хайаан. Оннук. Атта чолга видео этэргил ол бар комсомоллар им булар. Чыбат да. Онто партия мэни киһин баттар. Ото чахчы оннук. Райком дьиэтигэр ыҥыран бараннар дьонно киирэн дьаһаҥар диэппэттэн ииннээн баран аһаа дьэ быһаарыыларын истиэхпитигэр ликэтэйхэрыстуутантан аҕыйах биэ буолбут Киниискэ правда бар. Эбэт. Эдэр сааһын өйдөбүнньэ хаалар. Онор я көрдөхөн ийэ ханыыбын сразу. Тоҕо киирэ сатаан. Баччы эстерин иин билбэтэх байым буоллааты диэххэ. Бэйэлэрэ кинилэр эмиэ билбэккэлэр Ата кинилэр аһаан битэликлэртэн эмиэ маннык элер иччата таһара тыллар буоллаа дии. Аһаа олин ылахтыллар буоллаа дии. Дьэ уонна оттон эһиэхэ эмиэ улахан маннык туох үлэҕэ кэскиллээх үлэҕэ тиийэр улахан ситиһиини бары тэҥҥэ буолун, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох буолун, оҕолоргут сиэннэргит эмиэ тэҥҥэ улаатан үтүө дьон буоллуннар. Эдэр ыччаттар.